bomhlobo wenene, njengoko ilizwi lanamhlanje lifundiwe, ndinguYehova uThixo wakho wakukhuphayo elizweni lobukhoboka. Le ncwadi yemfuduko libali labo bazifumana bejongelwe phansi, kakuhle bengengobantu emehlweni abo babajongele phansi bekwizikhundla eziphakamileyo. Ncwadi yemfuduko asilobali lazikumkani nabutyebi nazimfazwe eziphunyelelwe zikumkani, kodwa libali lamakhoboka, ukubulaleka kwabo, inhlupheko yabo, ukuphatheka kakubi kwabo, indlala yabo nokusokola kwabo. Libali lokutsala kanzima kwabo, imeko leyo abakhethe ukuyenza bayijike bayenza isixhobo esibanikeza intsingiselo nenjongo ebomini babo. Incwadi yemfuduko libali lamaHebhere, abantu abazifumana bengamaxhobe engcinezelo nempatheko mbi yoFaro welo xesha. Ngamadoda lana awayesakho vimba bokutya abagade ngexa bona nentsapho zabo bengenamali bezimpula zikalujaca. Libali lamakhosikazi ayephipha eteketisa intsana zezinana ngelixa baba abantwana bengenamgadi besifa indlala. Amakhosikazi ayepheka izidlo zamaxabiso kumatheko aphakamileyo akwaFaro. Matheko lawo babengenalungelo lakungena baxhamla ubuncwane bawo. Libali lamakhosikazi ayecoca izindlu zemigangatho ephezulu zakwaFaro, zindlu ezo ebabengasoze balala nokulala kuzo. Libali lamadoda ayesenzakala engcwelerheka wambi esifa ezimfazweni ekhusela ubutyebi abangasoze bachola nemvuthuluka yabo. Ngabasetyenziswa aba, izigculela zokusetyenziswa nje zezigoba umqolo, akuphela amandlazo zihlalahlelwe kwesinomhlwa kuyokhangelwa bambi abanamandla. Zizigculela ezisetyenziswa njengaphandle kwembuyekezo kumfimfitha igazi labo dezishiyeke zingamakhoba angena kuzenzela nto. Amaxesha ngamaxesha bakhala kuThixo owakuvayo ukukhala kwabo. Wabokhokhelela uThixo kwimfuduko, kwindlela ephuma kwilizwe lobukhoboka ebasa kwilizwe lesithembiso nobomo obungcono. uThixo wabona usizi lwaba bantu nabo babaphethe kakubi. Ngendlela eyonwabisayo uThixo ngokwakhe wazibandakanya ngokupheleleyo ekukhululeni aba bantu. Kunjalo nje uThixo engenelela ngokungafihlisiyo kodwa ngokuselubala ukuze ihlabathi lazo kokuba uIsrayeli lo unoThixo, igorha elilwela ubulungisa kwabo baphethwe kakubi nabacinezelwa. Kungoku uThixo engenazihlono kokuba kuthiwe nguThixo wabacinezelwa. Ekubakhululeni uThixo akakhetha ntu nje ukuze abakhokhele, kodwa phakathi esizikithini sokubulawa ngolunya kwabantwana abangamakhwenkwe, ligorhakazi lentombazana, igorhakazi lenina laqina isibindi, lathi ndaweni yokuba limbulala umntwana walo lamfaka ebaskethini, lamsongela kakuhle layombeka emazantsi entlambo. Elinye igorhakazi eliqhutywa sisibindi esikhatshwa yinimba lamfumana lo mntwana. Yivamazwe nimba xa akamisayo embuka lo mntwana, inimba yamxelela imvelaphi nesimo somntwana. Yathetha inimba yathi kuye, ngumntwana wamaHebhere lo, ngumntwana lo ebekufanele kokuba ubulewe, ngumntwana womcinezelwa, umntwana wekhoboka nekhobokazana. Yagqitha inimba yathi mandiyofuna umfazi ukuzanyise lo mntwana. Yiloo nkwenkwana ke eyanikwa igama elingumo
uMoses inkedama nomphambukeli kodwa olungiswa nguThixo ukuze akhokhele sisizwe ukuya kwilizwe lesithembiso kumhlaba ongaphesheya kwalenhlungu nokugetyengwa kwabantwana kodwa lemfuduko yenzeka phansi kwelifu lentandabuzo amaSirayeli ethandabuza uMoses kwanalo Thixo nakakade bathi bakuhlangana neminqantsa bathi bekusilungele Moses ukuwakhonza amayiphutha kunokuba sizofela kule nhlambo babona ubukhoboka bungcono kunokubhadula noThixo enhlango kanti kwelakhe icala noFaro akancamanga mveka yavuka kusasa emva kokundulula esisizwe uhlanganisa ikhabinethi yakhe abuza umbuzo intoni nale siyenzileyo ukuba siwakhulule amaSirayeli akugqiba ukutsho wabopha amahashe okokuba alande ekhondweni mphulaphuli kaloku umcinezeli akancami umcinezelo wakhe mhlawumbi manditsho namhlanje ndithi Mzantsi Afrika umcinezeli wakho uyakukhumbula ubumsebenzela kakuhle ubuqeqesheke kakuhle ezindonga ziphakamileyo ligazi namandla akho xa yezijonga zimkhumbuza wena abantwana bakhe abanamntu wokudlala nabo ngoba kakade bebeqhela uteketiswa nguwe ubusisigulela esimnandi esihliswa sinyuswa singabuzi imibuzo umcinezeli wakho uyakukhumbula kuba ubusebenza kanzima ungabuzi imibuzo ubulikhoboka uyakukhumbula umcinezeli wakho kangangoba wenza inzame mhlawumbi zokukubuyisela ebukhobokeni apho akhoyo ubopha amahashe ukuze alande ekhondweni lakho umcinezeli wakho uyakukhumbula ngoba akanamntu wakumphatha kakubi emdlakathelisa ngokungakhathali ubulikhoboka kaloku elibila libe manzi lingajonganga nzuzo kodwa yena ezuza ngawe intoni nasiyenzileyo ukukhulula amaSirayeli ukuze yeke ukusikhonza namhlanje mphulaphuli uThixo xa yeza nemithetho 10 kwesisizwe ukhumbuze esisizwe apha vela khona naso uthi ndinguyehova uThixo wakho owakukhupha ezweni lokukhoboka nguThixo mphulaphuli kodwa uThixo namhlanje uzi-introducer ngendlela eyahlukileyo ebenokuthi ndinguThixo umdali wezulu nomhlaba kodwa wakhetha ukuthi akhangele emva xa yakhumbuza esisizwe athi ndinguyehova uThixo wakho owakukhupha ezweni lobukhoboka mhlangamini uThixo ngobusuku wathi kuMoses thatha kwibandla lonke lakwaSirayeli uthi ngolweshumi usuku kule nyanga elowo makazithabathele iqhwane ngokwezindlu zoyise iqhwane ngendlu nilixhele lakutshona ilanga nicaphule egazini niqabe kwimigubasi yomibini yasemqadini wezindlu igazi elo loba ngumqondiso kuni ezindlwini enikuzo athi ndolibona igazi ligqithe kuni kuba ndinguyehova uThixo wakho owakukhuphayo elizweni lobukhoboka athi nidle inyama ngobusuku yosiwe ngomlilo nezonke ezingena gwele nidle nemithane ekraka nidle nibhinqile ninembadada ezinyaweni nentonga esandleni nidle buphuthuphuthu ngoba yipasika kaYehova leyo abaphulaphuli xa sibheke epasikeni nje isengulo Thixo othi ndinguyehova uThixo wakho owakukhuphela izweni lobukhoboka yintoni ipasika xa ingasikhulula intweni phulaphuli womhlobo wenene apha endleleni ebheka kwilizwe ledinga uThixo wabakhokhela ebakhusela ebalwela imfazwe nje athi xa yethetha ningaziphindezeli impindezelo yeyam ikholwa nguMoses lento xa yesithi kumaSirayeli misali namhlanje nilubone usindiso yakunenzela lona uThixo kuba lamayiphutha niwabonayo anisayi kuphinda niwabona uYehova uyakunilwela kanina niyakuthe cwaka wolula intonga uMoses phezu kolwandle ohluka kubini amanzi emhlabeni owomileyo awela amaSirayeli akungena amayiphutha wasolula kwakhona uMoses isandla phezu kolwandle abuya amanzi phezu kwamayiphutha nenqwela zawo ahlangula amaSirayeli kwakunye noMoses kakade mphulaphuli kwakusemanzini nje apho uThixo wayemhlangula
embone khona uMoses nangoku uThixo ebengekho ngamhlanguli xa umkhosi kaFaro usiza ngasemva. Eli ke mphulaphuli libali lokuthi chapha kwelanga kwesisizwe sakwaIsrayeli emva kwesithokotoko sobumnyama. Xa sibheka kwipasika masibambelele mphulaphuli kwintsika zokubopheleleka kwethu nokukhululwa kwethu ukuze sazi okokuba uThixo mele kuphakanyiswa nguThixo okhulula ikhoboka kwimbophelele zalo. NdinguYehova uThixo wakho owakukhuphela izweni lobukhoboka ndacanda nawe ndakuwesa ulwandle olubomvu. NdinguYehova uThixo wakho imana ngexesha loswela kwakho ukudla entlako igqabi loxesha lobukraka kwamanzi emara. Wayetshilo kakade lo Thixo kuMoses kwintaba yeHorebe mhla uMoses efuna isiqinisekiso sokokuba xa ndifika kuFaro ndawuthi ndithunywe ngubanina. Wathi uThixo kuye ndinguye endinguye. Xa bekubuzayo uze uthi kubo undinguye undithumile. Athobongayo konyana bakakora thula wazi ndinguThixo mna. Athi uThixo lihlathi uligqibe embandezelweni ufumaneke luncedo ngenyaniso. NdinguYehova uThixo wakho lilizwe lemphulaphuli lesiqinisekiso ngexesha lokuhexa kwethemba nokuphela kwamendo endleleni. Lilizwi lenkuthazo ngexesha lokutyhafa. Lilizwi lokwetyisa ngexesha lokuxakwa imibuzo. Lilizwi elizinzisayo ngexesha lokubhudlwa imimoya. nguThixo mphulaphuli kwasisicatshula eqokelela sisizwe ukuze asinikeze umkhombandlela ubanikeze intonga yokusimelela ukuze bakwazi ukuma xa befika phakathi kwezizwe. nguThixo lona enikeza ithuba kumakhoboka ukuze baziqalele ubobo obutsha ngokwabo besenzela bona. Uyababanga uThixo ebaqhwila kwizandla zabarhwaphilizi eziqhelene nokuphatha kakubi zimfimfitha igazi zijonge yazi inzuzo. Uyabahlutha namhlanje uThixo kwezo zandla ubabeka kwesakhe isandla esinothando nenceba xa yesithi kubo ndinguYehova uThixo wakho owakukhuphayo elizweni lobukhoboka.